Кунта йӗлтӗрҫӗсем кӑнтӑрла та, каҫ та ярӑнма пултараҫҫӗ. Муркаш районӗнчи Москакассинче хальхи вӑхӑт ыйтнине тивӗҫтерекен йӗлтӗр ҫулӗ уҫӑлнӑ. Вӑл мӗнпе паха пулнине Мария Николаева корреспондент каласа кӑтартать. Кунта куллен ҫын йышлӑ. Ҫамрӑксем ӑмӑртмалла чупаҫҫӗ, аслисем васкамасӑр ярӑнса сывлӑхне ҫирӗплетеҫҫӗ. Шкул ҫумӗнче йӗлтӗр ҫулӗ тӑвас шухӑш пӗлтӗр ҫуралнӑ. Директор патне паха пуҫарупа нумай пулмасть ялта тӗпленнӗ Шупашкарти иккӗмӗш спорт шкулӗн тренерӗ Александр Романов тата районти ачасемпе ҫамрӑксен спорт шкулӗн директорӗ Александр Сидюшкин пынӑ. Пирӗн пата пынӑ пӗлтӗр темелле те 2016 ҫулта Муркашра вӑхӑтра пирӗн соревнованисем ирттернӗччӗ. Ҫавӑнта ман пата Александр Валерьянович Романов, эпӗ ун пӗртте палламан, Сидюшкин Александр Александрович пычӗ те санпа калаҫмалла пулчӗ. Ну вот ҫапла калаҫса карӑмӑр та, кайран хамӑр вырӑнти главана, ял пуҫлӑхне Матросов Алексей Николаевича ҫак шухӑшпа паллаштартӑмӑр. Вӑл та хирӗҫ пулмарӗ. Кайран вара ҫуркунне ҫак шухӑша пирӗн ӗнтӗ халь хамӑр вырӑнти ҫамрӑксем те пирӗнпе килӗшрӗҫ. Вара кӗркунне эпир ытларах ӗҫлеме пуҫларӑмӑр. Ӗҫе ялти ҫамрӑксем хастар хутшӑннӑ. Ҫырма-ҫатрана ҫӳп-ҫапран тасатнӑ, тракторпа ҫӗре тикӗсленӗ. Ырӑ ҫынсем электричество юписемпе хунарсем туянма пулӑшнӑ. Хӗллехи ҫула такӑрлатма олимпиецсене хатӗрлекен спорт шкулӗ юр ҫӳрен панӑ. Питӗ хитре вырӑн пирӗн. Ҫырмисем лыжипе ярӑнма питӗ торӑ панӑ тепӗр ӗнтӗ. Питӗ лайӑх вырӑнсем кунта. Ҫакӑнтах вот шта енчен ҫил вӗрсе те кунта французский альпинчи пек ҫил ниҫтан та вӗрмест. Кунта лӑпкӑ ҫанталӑк, юр ҫуса тӑрать, ҫил-тӑмансем ҫук, школ юнашарах. Поговорка пур ҫавнашкал. Спортсменсене кӑлармалла мар теҫ. Ҫавнешкел лайӑх условисем тумалла теҫ. Вара ҫав лайӑх условин тусан спортсменсем обязательно тухать. Эпӗ ку трасса ҫинче ярӑнса курнӑ. Ку, трасса, ку трассӑра каҫпа та ирпе те ярӑнма пулать. Эпӗ ӳсессӗн олимпийский чемпион пуласшӑн. Трасса питӗ чаплӑ, кунта кашни кунах пулать килме ярӑнма. Кунта ӑста спортсменсене те тӑтӑшах курма пулать. Вӗсем ачасене йӗлтӗрпе тӗрӗс ҫӳреме вӗрентеҫҫӗ, ӑмӑртусем йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Мария Николаева, Александр Яковлев.